Tabloe TV model baru, tacok moto model baru, segala alat-alat nyang canggih nyoe gak model baru. Tapi meunyoe agama, cok model lama. Ilmu tarekat jurusan tasawuf. Meunyoe geutanyoe teupeue di Aceh nyang seb syara peuet boh. Nyan na peue ahli silsilah ban peuet. Nyang peutama, dalam pekarangan kitab tasawuf, tarekat khulwah dan tarekat suluk. Ya, nyang ahli silsilah punya teratur. Nyang keudua, tarekat haddad. Dari geutanyoe trok keu Rasulullah. Nyang keulhèe Syatariyah, meunan cit dari geutanyoe trok keu Rasulullah. Nyang keupeuet, nyang lhèe boh tarekat meulalu Saidina Ali. Saboh teuk meulalu Saidina Abu Bakar. Ya, Naqsyabandiyah. Pakriban nyang teupeue meunurot jak Abah Abu di Makam Perla. Nyan punya silsilah trok keu Rasulullah. Keujeuet meunyoe tabloe Honda, göt model baru, tabloe TV model baru, tacok moto model baru, segala alat-alat nyang canggih nyoe göt model baru. Tapi meunyoe agama, cok model lama. Dah model lama. Ilmu fiqah lagèe ka ahli silsilah, seb dari geutanyoe keu Rasulullah, hana salah meunyoe taikot tarekat, meunyoe taikot mazhab. Meunan tauhid, meunan tasawuf, meunan tarekat. Jadi, na peureulèe neucok tarekat meunyoe geutanyoe nyang beureuséh di Aceh, peue? Mungkin meunyoe di Yaman dan Mesir, dah laén-laén lom. Dan daerah laén, nyoe tapeugah di Aceh nyang ka masyhur, seb syarat nyan. Barang lama taneuk piléh meunyoe agama. Meutoh peunuduek ahli silsilah gurèe keu gurèe trok keu Rasulullah. Bèk galak keu nan barô. Oh, ka nan barô. Ka meujakeu'oh lé, wah keudéh. Tapi nyang amal ilmu nyang seb na peunuduek dari geutanyoe trok keu Rasulullah. Lagèe fiqah meunan, tasawuf meunan, tauhid meunan, meunan peulaksana dalam ilmu bunoe. Bak ulôn tuan meubadai leubeh dan kureueng lôn talakèe meu'ah.